Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam akayat nati agpailinged itinagan a Ruben, iti Aurora Isabela. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nadlaw ko ti panagbaliw ti asawag, idiaddaan kamin iti upat nga anak. Ket agtawan pay laeng iti 12 ti inauna nga anak mi. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Ruben. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Rabihin, Pilar. Maturugtan. Maturog kalatan. Agbuyak pa dito cellphone ko. Itay ka pa yung agbuy-buya iti cellphone mo. Arakupan ka man, kiddi. Imputan ka na. Agat-arak ka. Ay na. Nakainumak labasit. Naggapuang amin ni Talon. Dahita ti Jack kayat apayod mo. Anya? Nangag mo timbagak. Ni. Apay nga eh. Tinalikod anak mo tayo. Maturog ka ket din. Agbuyak pa dito cellphone ko. Mabayag ka di pa'y day talutlutun nyo, anak ko. Mabiitan tatang, mabisin kayo ka din. Huwag nga rod. Masapak ngamin amapan ijay talon. Nagagat kayo talaga tatang. Kasapulan anak ko. Ay, hungayam. Tiinayo ngay. At dadi talikod ti balay, busy met. Anya? Inasitgak itay, kat inong tanak pay. Anya ayat aramiden na. Agsilsilpon manen. Ay, amangan mo agbuy-buya manen. Saan? At damot kasarsarita na. Anya? Kanayon nga da kasarita na iti cellphone na tatang. Kat no damagan mi, agungat met. Bayan yun, anak ko. Kasaritak to tinayo. Agsarita ta ko, Pilar. Ibagam adagos, no niya ti ibagam. Apay ka di akas takamagten. Ay, nagado adramam. Busy ak. Busy ka nga cellphone? Sanak abis-bisitan, Ruben. Ibagamon, no niya dayta. Mabaybay am samot ang tiburidak ta. Nakadungdung ritan. No masikuran ka, disikan timang padigos. Ado nga ron ti trabaho kay Talon. Kan, apay nga agmot ka dagos. Gaputa makapaungat ka! No awan importante nga ibagam, panawanak ditoy. Pilar, saan ka kumamot nga aglaaw Mabalintam ti agsarita iti nasayaat. Tila ang kayat ko, saan mo kumamot abaybay anti anak ta. Nang runa dagiti dua, tababasit dapay. Makapabwisit ka! Ti kayat mo lang ti masursurot. Anyat kayat mo sawan? Maumuuma akon nga gawawir ka dagiti anak ta. Mabanbanog akon. Ngamjay ipagpagatang ko kan ka, aging ga ita, di mo pala nagatang. Pasensya ka kuman. Awam pa'y nga rod kwarta ang maigatang iti baro a cellphone mo. Sinurot nakmat dito italtalo, nanan. Wan, anak ko. Kaya't ka kumakasarita iti nasayaan. Sige nga rod, ito gawyo pa'y. Nanan, kasla importante iti ibagayo Kaya't ka akasarita ditoy. Tadyak kayat nga dasabali ang makangag. Anya ka diti ibagayo, nanan. Amo, kasaan mo amang mangag dagiti sayang gusang dito'y lugar tayo. Nga anya? Nga adda kasinsinnarak ni Pilar ijay ili. Nanang. Sana kumaamamat pati ka dagiti sausaw. Ngam kasla mamati ak, Ruben. Apay, nanang. Nagdamdamag akmat ka dagiti anak yaw. Kat naibagada, nga agbababad matlatan ti inada iti cellphone na. Sakit adda ka na yun kasarsarita na. Ti amok. Katliw-liwa na lang ti cellphone. Kalpasan ti trabaho na. Pilar. Anyat kayat asaunday tadadakkel at traveling bag. Sa dino ti papanam. Ni, kunak manunapan ka ni Talon. Hadda nalipatak. Ti saludsud ko ti song batam. Sa dino ti papanam. Sumurot akon iti lalaki ang makaitad kanyak iti amin akasapulak. Anya ka din ti bagbagam. Pilar,
Ar-aramidang mo ti amin akabalag. Tapno maitad ko amin akasapulan nyo. Sana pud no dayta. Ultimo cellphone, di nakpay maigatangan. Awan pa'y nga rod kwartak ita. Bay amon! Saan mo na panunutan dayta? Basta, nakabiro ka kun iti lalaki ang makaitad kanyak iti amin ang magustuak kan ka sa pulak. Kat saan na kun ang malapdan? Mapanakon! Pangasim, Pilar. Saan ka pumanaw? Ibatanak! Di na kun maigawid, uray anyat ar-aramidam! Pangasim, Pilar. Saan na ko maapanawan? Pangasim. Di ta ka man langan! Makauma ka! Pilar! Itaman pa'y pare, inawis na nga uminom. Kayat ko ti agbartak, pare Lito. Sigod ano awisan ka nga uminom, kat di mo kayat. Nasakit tinakam ko, pare. Nasakit. Ne, apa yan pare Ruben? Pare, pinanawan na ko ni Pilar. Ha? Anya ti kahit mo asawan, pinanawan na kan? Simurutan ito sa bali a lalaki. Anya? Pudno ka di dayta pare Ruben. Agpaiso, pare. Nasakit na panunutan. Nga itilaksid ti adwa sakripisyo. Kastoy pa'y ti aramidin na kanyak. Sige pare, uminom ta nga Ruben. Uminom ta, tadanggayan ka, iti marikrik nam asakit. Nakaluto ka ka din, ading. Madamdamala ang basit, Manong Ben. Ang mga nuwag sardeng ako nga agadal, Sara. Ay saan ikarigatan talatta ti agiskwela. Uray kayat ko. Nang pimanaw matan ni nanang. Sana na nagsubli. Ni tatang, nabaybayan ng titalon na. Takanayon mat ngagbarbartak tiraramidan na. Uwan nga rod. Unay matikas to yan napasamak. Basol ni nanang daytoy. Ala, saan ka ngagsangit ading? Naimbaglangan, tada ni Lola, ang mga iaywan ka dagiti duwapay nga ading ta. Uwan nga rod. Ni Lola si itang-itan, tikas la inatayo. Ben! Sara! Nabartak man ni tatang. kayon. Tamangan tayon. Inaldaw matlangon na kasta ti obra ni tatang. Ti agbartak. Tatang, nabartak kayo manen. Iliw-liwag ko lang, ti sakit tinagam ko. Kat didag dil-dilawan, no kaya tiwan nasayaat kayo kanyak. Nasaya at nakariing ka, Ruben. Apay ka di, nanang. Kaya't ka akasarita itinalapat. Anya ka di man ang ti ibagayo. No awan ti maramidan nyo, mapan kayo aglaba. Kalkalpas ko ang naglaba iti murang iyo. Kadwak dagiti anak mo. No nalpasan ti trabaho yo. Ay kat, israyo nga rodan na tangiwat yo. Apay akasta kamot itan anak ko. Saan kamot asigod akasta? Amo yun wapay, nanang. Ngam ipalubos mo ka day adadaulan ti arak ti biyag mo. Ti biyag yaw nga agama. Saan nga arak ti mang dadali ti biyag ko, nanang? Dahil siya balang kantis nga asawa ka. Maawatak tirik naman ako. Amo ka na sakit. Angam nalpasan, napasama kan ti amin. Isu nga agbalaw ka kuma. Kitaam dagiti upat nga anak mo. Da kayo pala ang timaka mo kadakwada, nanang. Ne, Si kamat pare Ruben. Aday ka mo akaldiro. Un pare Lito. Tinuno apaltat. Pulutan ta. wow! Umunod ka nga Ruben pare. Ang yamanak pare. Umay ka. Tugaw ka. Ang yamanak. Mo, Pare. yamat mo takaldiro. Ang kangaron gumatangan iti arak Addan pulutan ta. Kuha ngamin pare. Apay pare. Sa anak ang mabalin nga uminom iti arakan. Ni, apay ngay. Gapgapok iti doktor iti kalman. Gaputan na laos ti sakit ti tiyan ko. Kimarugam ti ulcer ko. Gapo iti kanayon ta panaginom iti arak. Kastagayam. Jakpay kaya ti matay pare. Isuasar din nga akong ti arak.
Kwa, pare. Agtirtiri-tirak idi kalman iti sakit ti tiyan ko. Kat jak kayatan amarik na day as sakit. Jak kayatan ti uminom pare. Iso ada ito inyag mo apaltat. Sida aklangan. Ne, Ben, nakabisikleta ka mate. Papanam. Kuha tatang, mapanak iti karwas apagubobraak. Anya? Kaya't mo asawan. Saan kan nga agis eskwela? Saanan tatang? Awan matan ti allowance ko. Iso nagtrabaho akon. Kwa. Nasayat mo dito na panunot mo. Niading kulangan na Sara ti agiskwela. Siya kung timang tadi ti balon na. Sige, nasayat day ta. Dakal ka maten. Mabalin mo ti agtrabaho. Sige, panawan kayong tatang. Amok amapan kayo man agbirok iti kadwayo nga aginom. Ne. Sidsidiran na ka di. Gaputad dan trabaho. Saan tatang? Saan ka mabalin asidiran taama ka? Nanang, Ay, agbalbal si kayo matiti kayo. wan, tapno adda pagsungrod may. Naibos nga minan ti LPJ. Apay ngay adiwin sa kada. Awan matan ti maisakada anak ko. At damat sweldo ni Ben iti karwasan. Kano'y sumatigat-gatang iti sidaan tayaw. Kanda dumapay akasapulan iti kusina. Ni Benon, tinangibaklay iti responsibilidad mo kas ama. Manipod iti agbarbar teklaangan tar aramidam. Maawatan da kumamot nanang. Nabayagan ang maaw-awatan da ka, anak ko. Da kami, kadagiti anak mo. Talon at tawanan tinapalabas. Manipod pinanawan na kami ni Pilar. Ay, kasla kaano lang ini. Ang amita, nakailiw-liwag akon, iti sakit tinakam ko. Ay, naimbaglangan. Taman nakaawat ni nanang. Kanasing patdagiti anak ko. Katgapo iti dayta. Inutak anak amiris. Kat ita, agtitinulong kami iti trabaho. Tatang! Ne, sigamad gayam, Sara, anak. Wan, tatang. O sige, panawan kayo, bay. Mabitlaang anak. Ligliklikan na ka di. Ha? Kwa? Saan? Madlaw kong amin, anak. Nagbalbaliw akon, anak. Saan ka kuman nga umadadayo pa'y kanyak? Saan mo, tatang? Kayat ko, no da parikot, ibagamlaan kanyak. Tatang? Kas makita mat, nagbalbaliw akon. Isu adidak ko maliklikan, anak ko. Ruben, Rabien, di ka kadipay maturaw. Sa anak pa'y makaturong, nanang. Amok, pampanunutam ni Pilar. Nanang, kas lasubsubukan nak dagiti paspasamak. Idinakaro ti sakit tinakam ko. Saan apulos ang nagpakpakita ni Pilar? Ngam itata nagsublin. Kanayon na asarungkaran ni Sara ije pagadalan da. Kasaritam ni Pilar, anak ko. Nanang, kasladyak kabalan timang sangokan ko na. Sangwam, tano saan mo asangwan? Agnanayon asaan nga agtal na, ti panunot mo. Agyaman akta sinangon akmatlaan ng Ruben. Naskan lang, Pilar. Oh. Anya ti kayat mo ang mapasama kita. Pakawanan na ko, ma. Kaya't kung tiagsublikan ka, kan kadagiti anak ta. Anya, kasta ka di kalakakan ka ti amin. Kalpasan ti panang panaw mo kada kami.
Amo ka narigat na ka mapakawan. Dakal abidot ko ngayon sukat ka. Kapo iti kwarta. Kamang matgayam ti may sa sindikato ti lalaki asim murutak. Kat nakabalod itan. Isuan na panunot mo ti agsubli kada kami. Kasta ka di. Ado pa nagsagabat ti napasarak iti Manila, Ruben. Nagpidutak. Nagdakkel ti nagdumaan nyo. Kanayo nakidi akab-kabilan. Ngam nalabit. Dusak daytoyen. Gapo iti panang-panaw ko kan ka. Amom ka di. Adandanik na baybay antibagi ka. Kandag iti anak ta, hangga po iti naramid mo. Amok, tana istorya amin kanyak ni Sarah. Nukas ta. Danggam nga ruti bagakan ka. Ruben, Napakawan kan Pilar. Ngam saan na akayat asawan. Ama kasi nubli anak manan kan ka. Ruben, ikanak kumapay iti may sagun daway. Pangaasim. Pasensya kan. Ngam awanan ti mariknak a panagayat kan ka, Pilar. Awanan. Isu a pasensya kan. Gaputa awanan ti panagayat ko kan ka. Anya ti bagayo, tatang. Pasensya kan, anak ko. No saan ko amapat gantikid daw yo. Tatang, Ano pa'y kasta? Nawaya ti inayo amang sarongkar kada kayo. Ngamkit di. Jak kayatan nga agsinublian kami pa'y. saan kayo mat amabalin na pilitan, tatang? Agyamanak no maawatan nak, anak. Amuyo, no anya dagiti paspasamak. Wan, tatang. Kat agyamanak kan ka, anak ko. Nakaamiris ka. Gapo iti panagtrab-trabaho, ma. Dayjay, naamiris ko. Arumbang lang agtrabaho ak para kada kayong anak ko. Awan ngamin sa baling agtrabaho, idi, tatang. Isu akapilitan na nagtrabaho ak. Banag adayawag kan ka, anak ko. Agyaman ka. Tanasing pat, kan nagagat ka nga anak ko. Katda kayon ti ipamaysak ita. Kastamot tan ni nanang. Gaputa bumakatan. Saan kun nga inaklon pa iti asawa, iti panagsubli na kanyak, Mr. Lonely. Gapu tanapukaw anaming pinsan, tiriknak ken kuana. No pa'y kasta, saan kumat nga inikat ti karbangan na kadagiti anak mi? Nawayalata amang sarungkar kadakwada, ken mangted iti suportana kadakwada. Taure anya ti aramidak, saan ko na maisubli ti sigod a panagayat ko ken kuana. Rumbang ka diti inaramid ko, to'y pagayam mo, Ruben. Agyaman pagayam Ruben, iting ka pa nang ipatulod iti pakasaritaam. Ket sana siyak ti makaibaga, no husto wenno saan ti pangngeteng mo. Gapo, tasika ti makaam mo iti dayta. Ngamkit di, ikam ti bagim iti gundaway nga agpanunot anaimbag. Saan mo nga isara ti ruangan tapuso para iti asawam. Bueno papagayam, di tanti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged iti nagan a Ruben, iti Aurora Isabela. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos ken insurat para iti radyo ni Marilyn Masidman. Ken iti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.